Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muntu ar kessú hotá hoitó mone hoór, háli yián derir hotá óibo, ek din dui dinor hotá óibo. Tarforó aññí kessú no hoi hísafe añáttu ziyán asé yián hoibálla bóli onorar muntu aiccí. Ar kessú zudi éçe zudi golti solti óile onora maf gorí diyó. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Te aijja tarík 23 tarík félla ken, 11 mas 2024. Channel noiya ór mazé mane taríkkán hoó no za, onora maf gorí diyó. Te aijja aññí ekkán goto háliya félla ken ekkán video dekkí, en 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 gorér manúic uggúa. Te ar uggúa burá mikká manúic dekkí, habos ekkán loi loiyóre ki ki hoór, tobo nobo gorér fán laiggé. Mani indur boóne hodin hotábattára hoó diya, indur boóne bótbora fán gorí, ótoba indur boónor ná laiggé manúic ó, burá manúic íba. Ín zaga óiye dé bóle Saudi Arabor mazé. Saudi Arabot bóle, Rohingya hodún éçe ziín niki Hindu borgor ikká farai giyói goi. Ítara bóle tobo nobo gorédde 10-12 zon asé. India dekílam. Toi yián maincóttu zani saibár, maincé hoódde no, aññí endilla tháijjilam dé, abar guccá noóiyo. Maincóttu aññí taakid gorí sailam bar hotá nobuzíddi. Hindi hotár nana no, Farisi hotár nana no, ar Rohingya hotár nana no. Kiyá sura hotá hámaka abas guró óibo. Maincé buzí no faré fán. Kiyá manúic deile, manúic zehón dami mikká, nami dami manúicor nam asé, ham nái de yián hoi fare de tolla, dami manúicor ham nái de tolla, abas ín gom gorí tin sair bar gorí fúinni hotá no buzí. Toi aññí eçé kessú maincóttu taakid gorí saibár, hoóde no, íba hoóde gurúfor president. Aññí hoóde gurúfor president honnúa abar? Hoóde, mastor Thungkin. Ar ekzone hoóde Thungkin no hoóde Thangki. Zibá niki tobo nobo gorér, íbaré bóle Arkanor mazé bóle matá bóri bóle kuñre moittíl. Étolla íbar matát abas tabas endilla óigiyoi. Accá, buzí faillám. Añárar Mistor Thungkin Saudi Arabot gil de kessú koumoré analyze dibolla ar koumoré buzáibolla. Kiyólla? Ehón duñri dari kual bisari saá foribó ze honó kiyattún. Añárar koumor hálot zehón din bodin zehón borbadit mazé zehón aiyér, Bangladecór kemot, ikká ikká decór bútore, zehón borbadir bútore aiyér, hámaka ekkána gorí saá foribó. Añárar Mistor Thungkin tará ziín niki plan goijjé, plan ínor mazé ítara successful no. Ítara successful óibolla bóli goijjín, éçe gorí no fare, successful no. Ítara añárar Mistor Thungkin tará ziín niki ítara gurúfor president ókkol asé, ítara saáil de Arkanor zobinor mazé zibá niki freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army asé, ibáre hótom goríbolla. Gom gorí kiyal goijjó, mozar hotá. Arkan Rohingya Salvation Army re hótom goríbolla tará bicí plan programot accíl. Éçe zehón ítara zedún niki éçe Amerikanot zaiyóre, nationality loiyóre, e decór bácinda óiyoré, Ruáingga koumolla ham goríbolla bóli hoiyóre thaikut findér zedún asé, Zedún onlainot aiyé, iínoré hoóidde, maiyafuain ók, morotfuain ók, ezzonoré noó. Ítara saáilde Arkanor mazé zibá niki uiththé, Arkan Rohingya Salvation Army, ibáre hótom goríbolla. Ibáre hótom gorí faillé Rohingya koum hótom. Ebaror mazé ítara óiye dé, ehón zehón intanetor zuk óiye, mobailor zuk óiye, onlainor mazé zehón ham gorí fare, ítara onlainor mazé ham yían goríbolla bicí saiyé. Song goillé hoppara diya noforibó, Mistor Thungin tará zedún niki thai kut findé, ítara goijjé din. Ítara successful zehón no, ehón Mistor Thungin tará onlainor mazé ziín niki muúntu aái aiyóre, aññí Ruáingar lidar, Ruáingar fet baijjé ni, Ruáingar lidaror fet baijjé ni turáttun, eé? Ruáingar lidar aññí uitaré hoiyúm. Ze niki Arkanor zobinor mazé tíaiyóre, éi Mog, turá Arkanor bácinda noó, entú get out. En hoódde, íbaré hoóide añára Ruáinga koumor lidar. Ítattu fet bazilé faribó. Ruáinga koumor lidaror fet bazilé ítattu bazi faribó de. Tuáñrattú kiyólla fet baza forer? Tuáñrare hóre hone hábaibó? Tuáñralla dóri hone no zaibó? Zano forer no ni? Kiyólla sun sun fet baijjé fán goródde? Dhuli dhuli fet baijjé fán no goijjó. Tuáñra, tuáñrar maa bafe zodi bála ham goilleyó, tuáñra bála ham no cíko. Ódode Mog Bormar dhula buwá cíkko de. Óine? Toi tuáñra zehón successful no, ítara ehón Saudi Arabor mazé zaiyóre uggúa mitin goríyóre kessú hotábattára buzáibolla, ítara zibá niki guruf uggúa ehón Arkanor zobinor mazé tuler, tuillé, íballa kessú ham goríbolla, hotábattára hoibólla giyíl de. Éçe ettór ekkán Saudi Arabor mazé edún uggúa, edún manúic táki Ruáinga koum, 12 zon manúic giyé hoilé boro afsúsor hotá. Añáttu nizottú afsús lager. Kiyólla? Aññí uggúa Busidongor fua de tálla, Arkanor zobinor fua óile aññí beggúnolla ek saman, ekku fuainna. Hás gorí Mistor Thunginolla fet furedde. Íte uggúa Busidongor fua hísafe, aññí uggúa Busidongor fua hísafe, añár uggúa e farailla decótta uggúa fuar dháke ziín niki Ruáinga koume kualor zuragán saái saái latí mare, índila baruwa manúic dekílam de. Ar oinno manúic nái de. Ruáinga koum ar nái de. Yíanottú hás gorí aññí haindí. Ehón uddúa hañdani aiyér de mottún. Mistor Thunginor dháke uddú 12 zon manúic ken Saudi Arabor mazé asé. Háire afsús. Kiyó bái, yían ar manúic nái niki? Alhamdulillah, Allaye sailé índila fare diya. Ó Ruáinga koumor activist ókkol, activist kúol ódde, Ruáinga koumor lidar ór fet baijjé de, íine ya ki de hoór? Ya ki de hoór? Iín beizzoti né naki ijjot faiyó de turá? Dhul ódde. Eé? Ekzon, ekzon, ekzon. Ítar fisé íte, ítar fisé íte, ítar fisé íte. Beggúne nilé óibo diya. Iín ki ijjot faiyó de, naki beizzoti óiye de? Ar tuáñrar ziín niki online ot aiyóre guzoró, abas tuló, iín ki Ruáinga koume fúne naki nofúne? Eddúror mazé zudi ene holla laródde, dhúlodde, yíanor mazé zudi sinta goillé beggún aái zaibi. Address milaiyóre. Zok, yían eddúrot tók, tolla 12 zon asé deri. Tui uggúa decótte fua hísafe, tolla 12 zon asé deri. Fúinno né, deikkó né, Bangladecór uggúa Jomaat Islamor uggúa Molana sáb, namman tó forá giyói, Saudi Arabor zobinor mazé giyíl de, úde ehór ekkán hotá hoóil de, Arkanor Ruáingar, Arkan Rohingya Salvation Armyr ziín niki ARSA asé, iínor añáttu bicí muhábbot lage, ehór abas dil de. Saudi Arabor mazé Ruáinga koumor Izzot gorá haré hoó? Oinno decóttu uggúa raza montiri aiyóre Ruáingga koumor dháke giyé fán goríyoré, éngorí izzot etéram goijjé de yián tuáñra sóge deikkó né? Ín izzot doiya, beizzoti goróiya, beggún Allar torfóttu de. Tuáñráre boddua noforé, tuáñráre boddua foijjé de tolla, Allaye tuáñráre endilla notija ókkol tuáñráre dahádde. Ín añára hoóidde noó. Añáráre hoóa bad de. Tuáñrár hál loiyóre añáráre hoóa bad de. Aziya tuáñra ziín niki lidaror fet baijjá fán goillá, gorór. Tuáñra zodi lidar bonita bóli, aró oinno oinno Musolman kantrir mazé lidar asé noní, ítara ká hoói fare? Fura duniyar muúntu ispikar átot loi, "Ei, añár dec aññí sai, añár decór mazé aññí larái goríyoré, añár dec aññí loiyúm." Éngorí kiyólla ítara oinno oinno decór Musolman kantrir lidar ókkole hoói fare? Moge kiyólla hoói farer? Tuáñrattú néki? Tuáñrar maye tuáñrare endilla hímmot sára biyailé tuáñrare lidar hone óito hoór? Tui óiyodde eddin, din uggúa mazé óiyodde, tui hámaka mori zaibi goi, hono eddin. Bar hísab nái, din hísab nái. Eddin né eddin tui mori zaibi goi. Aññí mori zaiyum boi. Aññí yíanor acá gorí, añár mootor acá gorí, añár ijjotor hísab goríyoré, aññí zodi Ruáingga koumor lidar munafiki ókkol loiyóre, bíriyóre zodi lidari goittó sailé, añár ijjot baribó né náki añár ijjot kuallan, añár ijjotor kuallan sáte lati maribó? Báfa foribó. Toi aziya yala dilé duwa ói giyé goi. Title Nobel su, Nobel su duwa ye faiyé báiyain. Arkanor zobinor Ruáingga koumor lidaror fet baijjíl dé, ítararé duwaré súraiyé fet. Onorá deikká falla, uggúa súraiyé Amerikanot, uggúa súraiyé Saudi Arobot. Ar hoó asé, lekí raikkó né, lekí rakíba. Beggúnoré fet súraibó Ruáingga koume. Ó thaikut findí ókkol, tuáñra de hodún de, hodún asó de háli isa masór nan. Agottú itaráre, Lezauddin taráre, Thungin taráre, Kuni Silinga taráre, muúntu di hálot saiba Ruáingga koumor. Hálot saiyóre baade, hálot zodi hóraf mikká lagilé, ebbar ar muú mikká nuáiyoré, eddúr ma ar golottú, añára e Ruáingga koumor hók sai, eén sai. Noóibo, noóibo, noóibo. Tuáñrár mukóttu añára yián fúinto nosai. Hóbordar. Tuáñráttu ziín néki fet baijjé, fet añáráttu súra foribó, foribó. Tuáñráttu ziín néki fet baijjé, fet ín añáráttu súra foribó, foribó, Ruáingga koumottún. Añára hóro kini raikkí. Teitó hóro, maijjong hóro, beggún kini raikkí. Tuáñráttu ziyán ziyán fora no mage, yián yián hoibá de. Hotá buzí faijjó né? Toi nohoibálla sailam. Yián aññí bidiyo nolamaibálla bicí kucíc goijjílam. Aññí gúm giyí dé eçé, añár cópponot dahádde, tor ekkán hók ziyán asé, hók yián zodi adai nogoródde zodi óile, tui honódin giyan óbi. Eén hoiyé bar, aññí bidiyo yián, añáttu ziyán néki hók asé, hók yián adai goijjí dé. Te étalla hoiddé, añára Ruáingga koume beggún lekí raikké, thaikut findé din. Añára Ruáingga koume, teitó hóro, maijjong hóro, am hóro beggún kini raikké, tuáñráre fet súraibálla. Yián mone raikkó. Acá gorí de beggúne buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyoré saiyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.